Guika omwelio magega yekiumbe gya EPRA koralia bene ligoliri ya mabuta nigo abamenyi korwa sorogongo rwa gusiba beire bakorwa ebirengereri byabo kubwatikana ninganeyo niko babeire bakomochia omurayo munene bwense Dr. William Ruto asabete gakolichira goikera bona iga ataraba kagoikerania kolende nigo bamuganire gukora amonchirelio anamono asense moye ligoliri ya mabuta na bigo kwene kibuno bugima bwa Kenya nkoro babule Mulikito Mildred Momanyi norobotiro nase entunde ntangane kigima kurwa Kenya konyora obusibule ligoliria magutalia nyarire gukina goika ekerengo gechime ibere na gwetania kolengana nekiombe getinete amagoli ya maguta nestima gose EPRA nase bono abananchi bagendaze kwimurunganiria oburayi bwae omurayi wense Dr. William Ruto abamenyi bomochi obusongo nigo bono barure ebirengereri byabo igoro yo komento kwa maguta nasekeria bagendete komocha omurayi wense Dr. William Ruto ase ogotenyora abananchi bokonyora gwense buna balierete eira enga kyalenge kuligia chikura very unfortunate kala tokoboka mambe tonyorenga amafuta diesel tware konywera 180 achire 202 that is 27 which is very wrong. Hapa Kenya ibataite services chiribata tunga mama mboga ngokonywale mwana boda boda ngokonywale uchaboka monto bweka nyonsi baga bangina besa rule lakini bone binte ibi asire yekerenga no monto ya omo kwamwa omen etobwate president yakobekirwa mafuta tukabwate CS yakobekirwa mafuta tukatware PS yakobekirwa mafuta bakomo chumbe bantambanya ko ikupain yo mwana inchi orense obika maana ngama mutatire bego namba kwane naga tusana ngana nyora mugutale tuanda kada toro abe kama ngotaisa neteri sai ngaba bado pesa neteri SCI keiro kurigererio koranga serikali ya Kenya kwanza bamuire gotokora pi mafuta yake roba swete kuna swete bugambie ba request kya kaenda punga gatebanga bamente 12 shillings libata geteri ya mente mafuta yaka mento shilingi 12 na ande ngaibaru setinandere robo gokirero gotuko kurwani 96 tokunywera mabuta nande tumaya konyera mabuta ibono tokunywera 12 cents ana yarra kanina aba bari gorna ubakoragera nindu toko barageri kurunsaira batu akakurwasa mafuta bachi kwenye koligoro naitu tomi bensai ekinto gwanja chika kile chinga chitigarete oyo bone gento tatebe twaumire komia tode miakeje lakini baada tigatole mera ni miakeje mune kwa eraiga nande in fact kuchibosia intoranga kito wakachikuleje nigo abamenyi bamuganetie omurayi wense gotegera ibirengereri bya bonchoreria atarakini aligoliria maguta na sebatebire okonyora kwa bange nigo kole asepara nyuma kende yonse tara koru a consultant intiro abantu chi business abantu bebi asarambaro so onto target komenyenze to menete no bwaba e transport bona yasinyira abantu abuna murigereti achigari echichira monto tayo gocha kombwa gari kokora mafuta mentire takonyara gocha kombwa gari amenture transport na ruta te koira gosene obusiata te koira gochiari nyamataro amenture 4000 konya ga koiru 2000 konya woito munaitwa mana boda boda no to konyora ku noni school abana mbagendete goseri wetera chibesanji ase chinga kiecho nigo abana boda boda baganirie omurayi wense kuligereria aso boime ensemo ya maguta na sekyo niga bange bategemete obosombi ase batebire eise kogenderera igane chikogera abange wesonania ase oboibi nari ngusaba serikali yo tuchari twa banta baise gatunari gukina ase kirere ndoge konyaro twara uchunyere ngo abamura babita abande banyari ko ndabakupara achake ko nikisi oboibi ga rimashindani yeye kushobora to bakomona na ase te basa ko genda igamono kwera na turangalia maandamano tuteni transport ya okor Kenya ngima bono nigo abananchi anene mono kurwa county ya Kisii bagendete komorera omurayi bwense erinderia nyarako bagaokiania amabuta ekiagera amabuta na rokeregento gochia ase abananchi kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurugaiga obogatagati bwe muchobosongo eretaliane Mildred Momanyi.